Dos jóvenes diseñadores de Obarco, Irene Lameiro y Rubén González, protagonizaron el acto inaugural de las primeras jornadas de moda que organizó el Centro Comercial Aberto de Obarco y que se desarrolló en la sala de exposiciones de CaixaNova. A ellos se les sumará en las próximas horas Marius Miranda, que se desplazará desde los Estados Unidos, y más adelante Ana Paradelo. Con esta iniciativa, el Centro Comercial Aberto pretende acercar el mundo de la moda a la calle y a los barquenses, además de buscar fórmulas para evitar la dependencia que la comarca sufre respecto al sector de la pizarra.